Республикӑра телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хупрӗҫ. Ҫакӑнпа пӗрлех шкулти театр ушкӑнӗсен «Асам» фестивальне пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗрлештернӗ уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа ҫӗршер пин ача хутшӑннӑ. Вӗсенчен чи анлӑ та пӗлтерӗшлисенчен пӗри «Асам» фестиваль. Унта пурӗ 5 000 ытла вӗренекен сцена пултарулӑхне кӑтартнӑ. Финала 30 ушкӑн тухнӑ. Чи лайӑххисене тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем тата хаклӑ парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Сӑмахран, чи лайӑх хӗрарӑм рольне калӑплаканӗ тесе тӳресем Красноармейски тӑрӑхӗнчи Трак вӑтам шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Виктория Никитинӑна палӑртрӗҫ. Эпӗ учитель ролӗ вылянӑ. Мӗнле спектакльте? Спектакль «Два рассказа о благородстве». Вырӑсла пулнӑ, да? Угу, вырӑсла лартнӑ. Кашни роль йывӑр. Ҫӑмӑлли ҫукка. Вот. Йывӑр пулнӑ, конечно. Ну, каран уже ҫӑмӑлтарах пулчӗ. Эп ҫӗнтересси шаннӑ, ӗмӗтленнӗ. Пӗчӗк формӑллӑ чи лайӑх спектакль номинацире Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Пысӑк Упакассинчи шкул коллективӗ ҫӗнтерчӗ. Ачасем нумай хатӗрленнине, парнене тивӗҫ пулнине пӗлтерчӗҫ. Вӗсене фестиваль кураторӗ, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева саламларӗ. Театр питӗ пысӑк телей пирӗн валли. Мӗнле спектакльсем пулнӑ? Ну, пӗчӗк, анчах та питӗ хаваслӑ пулнӑ ӑна тума. Пирӗн пӗтӗм класс хушӑннӑ та эпир ҫак фестиваль хыҫҫӑн питӗ театр юратма пуҫларӑмӑр. Эпир финала кайма шутламан та. Пысӑк формӑллӑ спектакльшӗн Ҫӗрпӳри иккӗмӗш вӑтам шкула дипломпа чысларӗҫ. Фестивалӗн тӗп парнине ачасем вице-премьертан, финанс министрӗнчен Михаил Ноздряковран илчӗҫ. Шкул театрӗ 300 пин тенкӗлӗх музыка хатӗрӗсем туянма ирӗк паракан сертификата тивӗҫрӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне пӗтӗмлетнӗ май та тӗп геройсем хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксем пулчӗҫ. Вӗсене пӗрин хыҫҫӑн теприне сцена ҫине кӑларчӗҫ. Станислав Андреев пӗлтӗр нарӑс уйӑхӗнче пушартан хӑйӗн ҫемйине ҫӑлнӑ. Инкекре ҫухалса кайманшӑн ӑна Вӗри чӗре номинацире дипломпа чысларӗҫ. Ҫак кун волонтерсене те хавхалантарчӗҫ. Ырӑ чӗре номинацире Турханти вӑтам шкулти вӗренекен Дмитрий Кольцов хисепе тивӗҫрӗ. Мана ку наградӑна пачӗҫ, лайӑх пулӑшнӑшӑн ҫынсене. Эпир ку ҫул улма пуҫтартӑмӑр, улма хамӑр улма лартрӑмӑр, кӑлартӑмӑр и ҫав улмине Украинӑна военныйсене патӑмӑр. Эп унта ушкӑнпа ӗҫленӗ. Ҫамрӑк эколог номинацире Вӑрмарти шкулта вӗренекен Маргарита Зобова ҫӗнтерчӗ. Эпӗ кашни ҫуркуннече ҫӑнкӑр чӗлхи ҫакатпӑр. Эп хам биологипе экологи, хими юратап. Мӗншӗн тесен хамӑр планетӑпа эпир упрамалла. Ҫак ҫул ачасем ҫавӑн пекех ҫул ҫӳревте нумай пулнӑ. Ку проекта 103 пин вӗренекен хутшӑннӑ. Вӗренӳ министерстви кӑна ҫӗр ытла ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта тата Канашра «Манӑн ҫемье» центрсем йӗркеленӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ пулин те ку енӗпе малашне те тӑрӑшса ӗҫлессине палӑртрӗҫ аслисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.